Do schaut er gut aus. Servus, Grüezi und Hallo. So, Feldwalzen und Gang. Was stellen mer vor? Stellen mer mol mei Bild vor. Jetzt pass mol auf. Was hammer jetzt do? Hammer jetzt do ein Hunter-Set mit Maske, Holster, Handschuhe, Knie. Das Ganze is einmal auf Rüstung und immer auf Schaden und auf Crit-Chance gerollt. Zumindest die grünen Teile. Mitenanner bringen zusammen 54 % Crit-Chance, 131,4 % Schaden durch kritische Treffer. Spielt sich wunderbar. Und muss mer erst schauen, inwieweit dass mer überlebt mit dem Ding. Hampelmann, oder? Eins, zwei, eins, zwei, hoppla, falsch gedrückt. Wo hammer denn? Do hammer. So, dann hab ich drauf e Weste mit Unzerbrechlich. Das is die benannte Scheißegal. Perfekt, Unverwüstlichkeit. 100 % der Rüstung wird wiederhergestellt. Cooldown 55 Sekunden. Der ganze Schmarrn is gerollt auf Rüstung und Chance Crit-Treffer, Chance durch kritische Treffer, Chance auf kritische Treffer Mod. Is ja keiner blind, sieht ja jeder. So. Dann hammer noch e Memento, nee, e Memento-Rucksack mit em Mod auf Schaden durch kritische Treffer. Ja, das war's einmal soweit gewesen. Spezialisierung, die Feuerspritzpistole da. Waffen hab ich die Dark Winter und die Scorpio drin. Wobei das jedem überlassen is. Wenn einer Scorpio net hat, dann vielleicht, ja, was wird mer da normal nehmen? Irgendebbes, das wo schnell schießt. Vielleicht, ja, wie heißt das Ding wieder, die Rock'n'Roll? Oder die gleiche unbenannte ACS, glaub ich, heißt die. Irgendwie sowas. Und die Dark Winter is eigentlich e Vector. Die könnt mer auch hernehmen, also die unbenannte. Wo hammer denn die? Die is rausgefallen, passt. Hab ich keine momentan. Das passt da, eh wurscht. Und ihr zwei seid zu Start. Jetzt lust's mir zu und lacht euch an Ast wahrscheinlich, ja? Na, niemals. Niemals nicht, nee. So, dann, was hab ich da noch? Eine Orbit. Ja. Da is auch völlig egal, was mer rein tut. Irgendebbes, das wo en Haufen Schaden macht. Oder vielleicht e Kar 45 mit synchronisiert. Das macht sich auch ganz gut vom Schaden her. Die schießt halt e bissel schneller. Ja, jedem, wie er meint, dass er machen sollt, möcht. Ja, dann schauen mer mal, ob das Ding funktioniert und laufen mer mal irgendwo hin. Wo laufen mer denn hin? Ja, dann machen mer so was. Feldtest. Und bist fit? Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Geht er doch. Bin schon bei 1.000.832. Na, das geht so, schau. Du musst da dich konzentrieren, ja. E bissel so chinesisch und dann, wenn's dann so richtig dich gesammelt hast, dann, ja, jetzt können mer. So, ich wär soweit. Und tschüss. Siegerpose. Nee, wo denn? Ah, ja, genau. Jetzt müssen mer erst einmal was zerreißen da. So. Ah, Kontrollpunkte hast gemeint. Was hammer denn? Ah, dann springen mer noch gleich einmal da hin. Tidal Basin. Und dann hauen mer mal e paar auf die Mützen. Oder mir. Lassen mer uns eine hauen. So. Wo bist du? Da bin ich, da bin ich, da bin ich. Aber nimmer zu lang. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich das Mikro eingeschalten hab. Ja, hab ich. Sehr gut. Und? Einer, zwei und tschüss. Wer hat denn en High-Low von euch zwei? Ich hab en High-Low. Andi, ja. So. Ah ja, hab ich vorhin vergessen. Ich hab eigentlich e Reparaturbrone dabei und das Schild von der Feuerwand. Und bin doch bestimmt auf solchen Einstellungen, wo ich insta-tot bin, oder? Ich weiß net. Ich hab heroisch drin, ich kann ja net viel umstellen mit dem Schmarrn da. Hinter mir is einer, macht der nochmal einer. Hey. Hau mir du mein Schild net kaputt, du Sack. Oh. Oi, wer war das? Haut mir da eine drauf. Das kann ich aber auch. Ja, Bonal-Spritzen. So. Ich komme, ich komme, ich komme. Man muss halt mit dem Build immer relativ nah am Mann sein. Sonst wird das nix. Und die Stacks, wenn oben sind, reicht im Grunde immer ein Schuss. Und da kommt noch einer. Geh weg. Aha. Voll im Weg gestanden, hey. Sorry. Du sollst jetzt da den Straßenpfosten spielen, da sollst du was reißen jetzt. Oder so. Was haben wir denn da? Das ist das, was ich vorhin geschmatzt hab oder beim letzten Mal geschmatzt hab. Das ist das China Light Zeug. Das, wo den Explosionsschaden verstärkt. Das da. Hab jetzt zumindest ich gekriegt. Haben wir von so einem Build geredet, da wo man das brauchen könnt. Das war gestern. Ja, das war gestern. Ah, eine Tsunami. Braucht jemand eine Tsunami? Eine Tsunami, Schrotflinte, haut drauf wie nix. Kannst du mal zeigen, bitte? Ich zeige. Wo ist sie denn? Da ist die Tsunami. Und teilen und da. Ganz gut. Jetzt machen wir der erste Streich und der nächste folgt sogleich. Ah, die macht so wenig Schaden. Ja, aber die haut raus wie nix. Und wenn du einen getötet hast, jeder zweite fällt automatisch um. Ja, wenn die Waffen nur sieht, scheißt sie in die Hosen und fällt um. Ich seh grad schon, ich probier's mal. Probier's mal. Grüner Furz oder was? Sehr schön. Ich muss. Hui. So, oh, nö. Oh, wir haben da wegen miad heint, ha? Ja, ein bisschen. Okay. Sammeln die ganze Zeit. Oh, da sind ein paar. Patrouillieren. Haben wir wieder Glück. Ha? Wo ist er denn? Nicht abhauen, da bleiben. Aha. Das feindliche Kontrollpunkt. Haben wir jetzt den aufgeweckt, muss ich sagen. Ah, da sind sie ja. Da ist ein benannter Sack. Aua! Ah, leck, der hat mich erwischt. Oh, mich auch gleich. Weg, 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 der haut die um. Heilung liegt, Heilung liegt, Heilung liegt, Heilung liegt. Und ran. Ja, bei mir liegt nix. Ah, Allrad eingeschalten, ich komm. Auto. Auto. Ah, ich komm nimmer. Ah. Kommst gleich wieder. Muss bloß einmal heile. Aha, aha. Um die Ecke? Aha. Oh, falsche Richtung. Ha, ha. Ich weiß nicht, von wo aus die mich jetzt getroffen haben. Kunstfehler. Das war der Benannte. War mein Fehler, ich hab den Heilkreis zu weit vorgeschnitten. Stark. Ja, so viel dazu. Das läuft super. Aha. Ein Traum, ein Traum. Soll ich liegen bleiben, damit Kleiner wieder herkommt? Ja, warte mal, ich laufe, ich eile, ich bin der Wirbelwind. Wo muss ich denn überhaupt hin? Hallo? Boah, ganz ernten, ey. Soll ich auch liegen bleiben oder soll ich Einer muss liegen bleiben für euch zwei. Spawn mal. Wär der Heller schlauer gewesen. Na, das hab ich schon gedrückt, egal. Ah, da komm ich schon durch dann. Das war jetzt mein Fehler. Unverwundbar bleibt man ja dann doch net, ne? Jetzt kann ich wieder. Das Problem bei dem Build is, das is schon recht gut, aber du musst die 30 Stacks vom Memento aufbauen. Wenn die mal am Laufen sind, dann is das Ding wie ein Walzen. Haust du fast alles nieder, was so daherkommt. Scheißegal, ob heroisch mit sechs Direktiven oder net. Ach, da liegt einer. Moment. Ja, ich eile. Was is jetzt da wieder? Blinzelt. Jetzt muss ich mich aber anschleichen. Ah, ist vor einer Zeit jetzt gekommen. Ah, scheiße. Ja. Ich schleich trotzdem. Da hinten gingen auch noch ein paar. Links, links. Ich hab schon gesehen. Die haben mich auch gesehen. Steht bei dir auch irgendwo einer, ne? Mhm. Ah. Es ist genau zwischen zwei Gruppen. Ja. Hat mich der gesehen, ne? Nee, noch reagiert keiner. Das is gut. Der Gelbe da hinten, der hat uns fertig gemacht. Das is einer mit relativ viel Power. Schauen wir mal. Ja? Hauen die ab. Jetzt bleibt's da. Jetzt sind sie im Loch drin, das is Klassiker. So. Halt mir mal den Rücken frei. Ja, da kommen schon welche. So, der war's. Da sitzt schon einer. Der hat sich angeschleicht. So ein Sack. Es hilft das ganze Build nix, wenn du net treffen kannst. Verdammt. So. Wo sitzt der? Nur einer. Achtung, vorne rechts. Pling. Da is so ein Loot-Kistel. Hängen im ganzen Division-Gelände da so die Kisten rum mit dem Fallschirm. Und da is immer relativ guter Loot drin. Falls das noch einer net gewusst hat. Jetzt war leider nur Müll. Müll. Es macht nix. Zerlegen kann man alles, also Materialien. Wo haben wir denn? Jetzt rennen wir mal da hin. Andere Richtung. Oh. Ich brauch ein Navi. Ah. Also jetzt probier ich das Ganze mal. Probier das Ganze mal mit ohne Heilerix. Weil du bist ja eh da. So, dann tun wir da nochmal die Striker-Drohne rein. Schauen wir mal, ob das was bringt. Ablenkung auf alle Fälle. Ah, da rennt einer. Jupp, da is auch noch irgendwo einer. Da sitzt er. Na. So. Oh, leck, wo is denn der? Die schießen von da hinten vierer. Das is aber net gut für mich. Nee, für die Entfernung hab ich auch gar nichts. Ja, hätt ich schon was, aber net dabei. Oh, geht ja auch ganz gut, schau. Wer lauft denn da hinter mir? Ich lauf links von dir. Aha. Ja, durch das Schild hast du verstärkt. Du, nur nicht so gutes Zeug. Ja, das is ja in die Höhe gerollt. Das Kann ma ja gar net so kriegen. Und wenn, dann laufst ewig. Is ganz normal. Ah, da kemmen se aber aus, oder, gell? Sieht so aus. Alek, net mich wegbomben, Alter. Sorry. Das wollte ich eigentlich nicht treffen. So, Schlüsselix. Steck ich mal da um. Jetzt tun ma da mal die Striker-Drohne rein und schauen ma mal, was das reißt. Bis jetzt, das Set funktioniert ganz gut. Relativ einfach zum Farmen. Mal die Werte, was ich jetzt hab, nochmal zum Schauen. Es is alles auf God Roll, also bis auf die Masken, seh ich grad. Ja, kriegt ma so bestimmt net auf Anhieb. Aber auch wenn die noch net ausgerollt sind, dann fangt ma am besten vielleicht mit herausfordernd an oder mit schwer, je nachdem, was für ein SAD das ma hat. Ma muss ja net gleich das Set anziehen und Vollgas auf heroisch rennen. Und ich hab mich da auch selbst langsam herangetastet. Ich hab zuerst einmal die ganze Map auf normal gespielt, dann schwer umgestellt, wieder alles durchgeeiert. Und so irgendwann is ma halt dann bei heroisch und spielt das, als wenn's normal wäre. Aber es dauert eine ganze Zeit. Ich glaub, ich hab 89 Spieltage oder so auf der Uhr. Ja, ist eine gute Zahl. Ja, ich weiß nicht, wie viele Stunden das sind, aber ein Dicker, den hat's zerrissen. Ah, da kann ma noch, aber da sitzt da noch einer. Ah. Ein Hund, ein Hund, ein Hund. Ui. Das war jetzt aber net meine Drohne, oder? Nee, das war mein EMP-Schlag. Hupft auf einem Bein. Aua, aua, aua. Ui, da hinten ist der Konvoi-Hund Black Tusk irgendwas. Den hauen wir auch noch schnell. Den nehmen wir mal. Ja, dann machen wir den gleich mal. Yep. Oh, nix liegen lassen. Was haben wir da? Heartbreaker. Ja, ist auch nicht schlecht, so ein Set. Mal schauen. Hallo, da bin ich. Wenn du hinter mir läufst, hast du verstärkten Schaden, das weißt ja. Ich hab nur kurz meine EMP gezündet. Ja, drum seh ich nix mehr. Aua. Der ist abgehaut, der ist abgehaut. Kuckuck. Ha, hat uns zerlegt. So, wo kommen jetzt die? Kommen da hinten daher. Meine Nerven. Ah. Oh, ich muss näher ran, ich muss näher ran. Damit Einsammelix. Der schmeißt eine Bombix. Wo gehst du her? Ist das unser Heilkreis oder denen ihrer? Ja, ja. Ah, unserer. Ja. Oh, sehr gut. Bleib ich ja gleich stehen. Nochmal. Ja, Leute, wenn's da rauskrabbelt und ich da stehe, dann habt ihr so überhaupt keine Chance. Bleibst du da. So. Nochmal. So, habt ihr das gesehen, wie das geht? So, und jetzt da hinten. Was haben wir da ist? Ah. Jetzt muss ich da mal aufräumen, weil sonst hab ich keinen Platz mehr. Braucht jemand das Heartbreaker-Set? Nö. Ich hab's noch net. Du hast noch net? Jetzt pass auf, dann gib ich dir ein komplettes Set, weil ich hab jetzt da, glaub ich, ein komplettes beieinander. Ah, das ist gut. Objekt teilen. Du rollst es dann vielleicht um auf, na, komplett ist es net, aber es ist schon mal ein guter Anfang. Das da. Das da. Weg, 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 weg. Weg. Ah, weg. Ja. Werd ich's dann doch einmal ausprobieren, wenn's schon immer alle sagen. Ja, warum teilt sich das jetzt net? Aber, also du hast es schon? Ich hab's schon. Ach so, ja, dann passt schon. Ah, wer, wer, wer? Sherry! Wo ist sie denn? Cherry, wo hast du denn Tom lassen? Servus! Ja, dadelt auch ein wenig mit, aber er ist net am Discord. Zumindest net. Machen wir gleich mal einen Kontrollpunkt. Ja. Wo ist er denn da? Muss ja auf drei Leute aufpassen. Ah, ja, ja, jetzt schwitz ich gleich wieder. Ja. Ist ja kein Geruchsfernsehen, also macht's überhaupt nix, wennst schwitzen tust, gell? Die ewige Lauferei. Ich glaub, so Rollerblader wären net schlecht. Hey, breiter Blader. Wie geht's denn so? So, was haben wir jetzt da noch? Ein Hund. Bumm. Sehr gut. So, 30 Trophäen brauchen wir beim Memento, dass man die vollen Stacks zusammenbringt. Da hast du dann, glaub ich, 30 % mehr Schaden und 3 % mehr Technikeffizienz und, ah, weiß nicht, was noch. Irgendwas mit Rüstung war noch. Muss ich nochmal ablesen. Ja, Drohne. Aha. Hui. Auf welchen Einstellungen spielen wir jetzt hier eigentlich gerade? Auf heroisch. Weil Direktiven kann man ja nimmer einstellen. Aha. Neben mir ist einer, der schießt mir in die Seiten rein, das ist nicht gut. Ja. Is ja schon mal net schlecht, aber was san das für die, wo da hinten da so umeinander daddeln? Is mein Rucksack schon wieder voll? Gibt's ja net. Das schaut so aus. Na, lass ma's liegen dabei. Wo san denn die? Rechts vor uns, glaub ich. Ja, dann machen wir's mal interessanter. Dann holen wir noch gleich mal ein paar. Aha, kommen die auch von da vorn. Praktisch. So, jetzt hat irgendeiner von denen die Coyote-Maske an, die bufft praktisch meinen Schaden noch einmal. Sieht man an dem Zeichen da, die blaue Blitzpfeile. Blitzpfeile. Ja, Beschuss von rechts. Oh, leck, was war das? Im hinteren Bereich. Kannst du wegladen? Achtung, von hinten. Von hinten. Okay. Nicht nett. Müssen wir uns ein Stück zurückziehen, damit der Heilkreis. Irgendwer ist da tot. Nur nicht. Dankeschön. Ich leg euch noch mal einen Popel her. Ja, der Heiler-Set ist auch nicht schlecht. Wird auch aufgehalten. So. Ah, das sind nur fünf Geschütze, das ist nicht so schlau. Jetzt bin ich gleich hie. Voll im Kreuzfeuer. Wow. Einer fliegt, einer fliegt. Gut. Ich muss mal schauen, wo der Sherry ist. Hier gerade drei Fronten, kann das sein? Aha. Hat sich aber grad brutal erledigt. Was? Jetzt ist er von mir Start worden, gell? Ja. Ah, der Sergeant Sowell. Sowell. Ja, mit dem Kleister da, hau ab, ey. Ja, der soll sich bücken, ey. Ja, mit dem Build muss man immer nah am Mann, immer in der Gefahrenzone sein, sonst bringt das Ding nix. Ja, pro Schuss 600.000, so wie man das so sagt. Da ist der Bomber. Da war der Bomber. Aha. Das war noch nicht. Das war's noch net. Irgendwann haben wir übersehen. Die Verstärkung ist irgendwie noch im Kampf. Ach so. Ja, dann. Noch mal schauen, wo die bleiben. So, wo san mer? Ah, jetzt, das hat sich erledigt, glaub ich. Oh, merci. Aha, so. Was haben wir jetzt da? Das ist Schrott. Aber hey, warum hab ich immer so wenig Platz in dem? Ach, das ist jetzt das, genau. Das ist jetzt die gleiche wie die Dark Winter, die Vector SBR 9 Millimeter ist das. So, hab ich vorher nimmer gewusst. Die kann man anstatt der Dark Winter für das Set auch benutzen. So, so viel dazu. Brauch ich net, hab ich schon. Zerlegen mer. So. So, die Dinger, die sind auch schon wieder voll. Wer schießt hier? Schießen schon wieder umeinander, wie die Blöden da hinten. Ja, von vorn bitte. Unglaublich. So. Ah, da kommen sie schon wieder. Da kommen sie schon wieder. Da ist noch irgendwo einer, oder? So. Aber warte mal, ich hab da eigentlich noch was Heartbreaker-mäßiges. Was hast denn da? Ding brauchst du noch, Knieschoner, oder? Moment, ich prüf grad. Jetzt schau, nimmst du mal das bessere Teil. Ist immer gut, bei Blau kommen die immer. Und da brauchst das Unterattribut Crit Chance, Crit Schaden, so. Ja. Wenn's sowas, also das muss die, wo die Chance oder Schaden drauf haben, die behaltst du. Dann brauchst du nur noch das Blaue auf Rot umrollen und dann hast du, ich sag einmal, beim Heartbreaker, kann jetzt einen Scheiß auch verzählen, aber die meisten spielen mit drei Blaue, drei Rote. Dann hast du guten Schaden, gute Rüstung und musst spielen mit der Rock'n'Roll. Also das ist ja so eine Schrotflinte mit, Ja, die schnelle. Na, die schnelle, genau. Musst aber nicht die Rock'n'Roll hernehmen, sondern eine andere, die hat nur, Normale. Ja, die hat nur 10 Schuss weniger. So. Lange Rede, kurzer Sinn. Dann Sinn, frei. Ah, hat wer Richtschützen an? Ich hab einen Richtschützen an. Ja gut, dann machen wir die große Drohne, weil die schwirrt jetzt da auch rum. Zwei mit Scorpio, einer mit Richtschütze draufgeballert. Dann müssen wir das Ding auch runterkriegen. Aber ich bin noch nicht komplett durchgelevelt, falls du da irgendwas meinst. Das macht nix. Wir halten die mit der Scorpio auf. Und der Richtschütze, der haust aus, du rotzt da das ganze Ding voll. Ja, du hast ja Munition für die Gun, oder? Ja. Ja, gut. Ist ja grad ein Versuch. Die haut sowieso ab, hab ich das Gefühl. Bling. Nicht mit uns. Ja. Kann man die mit einem EMP treffen? Muss probieren, weiß ich gar nicht, ist aber eine gute Idee. Ich halt richtig nah ran, das wird interessant. Ah ja. Da ist. Das ist jetzt ganz schlecht im Freier, aber na ja. Drei, zwei, eins und drauf. Ich hab mein EMP draufgesetzt, aber es hat, glaub ich, nicht gebracht, wa? Na, du musst jetzt da mit dem Richtschützen draufhauen. Ja, mach ich ja gerade. Also. Ich meine ja nur, weil ich EMP grad probiert hab. Ich hab sie getroffen, aber ich glaub, es hat nichts gebracht. Oh, Bomben. Gleich is soweit, gleich is soweit. Ah, du mir. Ah, ich komm nicht weg. Ah, ja. Warum bleibst du net hier in der Heilung? Mei. Was Heilung hinter mir bringt's mir ja gar nix, gell? Ich bin einfach hier hocken geblieben. Und sagst du nix? Die Franken wieder, is ja klar, ne? Schauen, oh, hauen se den Niederbayer wieder eine auf die Mütze und sagen: „Hey, warum bist du net, warum hast du net, warum?“ Ah, wo is er denn? Komm her. Sakrati. Da, die Heilung hinter, hätten wir alle hocken bleiben können an der Kiste. Ja, dann musst ansagen. Ich seh ja hinter mir nix, was du da treibst. Ah, meine Nerven echt. Jetzt schau ich schon aus wie in Kasper sei Frau, hier grün und blau und rot und gelb und überall leucht ich und blink ich und immer noch sicht mich keiner. Was soll ich noch machen? Ich tu mir jetzt einmal so ein Fahrradblinzel. Nö, du brauchst so eine rote Rundumleichten, weißt du? Die sitzt da dann oben drauf und dann kannst du sagen: „Hier bin ich.“ Bierdosenhalter. Bierdosenhalter. Machen wir da weiter. Ne? Ah. Was hast denn du für ein Ding da? Ah ja. Ui, was gibt's denn da? Sherry, kannst du net am Discord kommen? Eins, zwei, Ende. Und wieder laufen. Schad, dass das fürs Abnehmen so richtig gar nix hilft, gell? Weil 8000 Stunden gerennt oder so, ja. Tät schon helfen. Ein Reh. Psch, geh weg. Hoppel, hoppel, hoppel. Was haben wir da? Ah, Hinrichtung. Hinrichtung, ja. So. Kriegst du nicht Margaret? Servus. Kriegst du Margaret? Zwei Hunde, drei Hunde plus 14. Plus Schock. Heilung liegt. Ja. Is aber auch gleich notwendig da. Zwei Hunde. Von rechts kommen jetzt noch mal ein paar. Aber ich muss die Hunde fertig machen, weil sonst machen die uns fertig. Ich sag ja nur. Ja, einer liegt. Rechts auf der Leiter neben uns, auf der Treppe meine ich. Halsband ist jetzt aufgebraucht, aufpassen, Jungs. Ja. Heil jetzt manuell. Ja, ist schon irgendwie nach oben skaliert mit dem Schwierigkeitsgrad, gell? Na, Ist der schneller als der, oder? Ja, nee, der liegt nicht. Der liegt nicht so schnell. Aber ich lieg jetzt gleich. Ah, entweder ich komm durch damit oder ich komm nicht durch damit. Oh, da kommen noch mehr ein paar. Awwer müssen mer den annern erst da. Sonst verlieren mer die Punkte. Wenn, dann mache mer's gscheit. Komm glei wieder. Schere is am Arsch. Oh. Ah, laufen, laufen, laufen. Ja, macht's es fertig. Ich komm dann zum Punkte einsammeln, gell? Passt. Hat's die umgehaut? Nein. Ach so, weil ich hab dich irgendwann aus die Augen verloren. Ja, ich hab die, das. Zur Geisel zurück. Aha. Oh, lecker, lecker. Lauter Gelbe. Passt. Der ist da oben, aber den krieg ich nicht in die Heilung rein. Ah, mir geht's gut, auf mich geht keiner. Ich versuch wieder zum Marker rein. Ah. Ne. Da hupft noch einer. Halt, falsche Richtung. Ah. So. Auffüllen. Links von dir wird nicht verteidigt, jetzt haben wir drauf. Ui, ui, ui. Da oben is der Sack. Der haut mir da ständig auf die Mütz. So a Gsicht. So a Wurstsalatschnaunzen, echt wahr. Geh weg da. Doppelte Heilung dicht bei dir. Ah, akrobatische Rolle nach rechts gemacht. Wart einmal, ich komm gleich da. Ja, der haut ab. Bleibst du da? Oh. Ja, der haut mir auf die Mützen da. Wo steht denn der? Hab ich nicht gesehen. Schon weg. Ha, jetzt hab ich irgendwas gesehen, ein Schuss mit über einer Million. Und das rentiert sich. Aus der Scorpio. Ein einzelner Schuss. Was war denn jetzt das da überhaupt? Kopfgeld oder was? Anfang. Das ist weg. Ne, Kopfgeld ist jetzt aktiv, glaub ich, grad, oder? Na ja, genau. Aber das war der Anfang vom Kopfgeld. Ah, ich such den Eingang. Wo sind die? Ah, gefunden. Na, falsch. Das ist meine. Ah. Gar net. Hä? Jetzt hab ich mir gedacht, da geht's rein, dabei geht's da gar net rein. Dann müssen wir außen rum dann. Ah, ja, was muss hingehen, scheint's. Oh, Moment. So, jetzt geht's wieder. Ja. Und nu? Ah, da hinten. Andi, du läufst falsch. Ja. Ich hab schon gemerkt. Schon Weg zu euch. Ah, da is auch einer. Andi, rechts von dir Minigun. Irgendwer ist sowas von am Arsch, glaub ich. Ja. Ich glaube, ich hab meine. Das wird's, das wird's, das wird's. Laufen wir falsch. Müssen wir zurück in die Basis. Ja. Ah, nur zwo über. Hammer erscht een. Also leucht's wie Schau. Oh, schön. Der ist doch draußen wieder. Hi. Sind noch Kisten? Ah, der hockt da drinnen drin. Aber ich hatte noch ein bisschen. Na, lala. Aber wo geht's jetzt da nei? Seid ihr alle draußen? Such grad en Eingang. Aber ich renn falsch. Oder? Weißt du, wo's neigeht? Na. Na, der Jerry vielleicht? Der rennt dann, ja. Ah ja. Da geht's. Da geht net, die Tür is zu. Aha. Scheiße. Ja. Hä? Da is die Tür zu gewesen. Wo geht's jetzt da nei zu dem Scheiß? Da is aa alles zu. Falsche Richtung. Eieiei. In dem Gebiet, das nervt mich immer. Da weißt du absolut net, wo du hirennen sollst. Ist noch eine Kiste in dem Container. Ja. Nein. Was macht er denn? Ja, wieder. So. Ich hab en Eingang. Ah, die anderen beiden fehlen grad irgendwie noch. Merkt erst mal, wenn ich nicht da bin, ne? Müsst ihr euch heilen. Ja, der haut wieder ab da. Der flüchtet. Aha. Ja, is a super spielbares Set, dad ich sagen, was ich jetzt da so anhab. So, wo seid ihr alle so? Ah, da. Was, an Hannibal? Kuo, na, Kuo Lima. Willi. Wiley. Wiley. Net, net da. Ich sammel grad mei Klump ei. So, Eingang, glaub ich, is da hinten. Ja. Da, wo ich umenanner daddelt. So, ja, da geht's einer. Ui, die haben mich gesehen, glaub ich. Meinst? Ja, jetzt doch. Ja, heilt sich. Ja. Keine Munition, ja, das is lustig. Oh, der hat die Chamäleon gedroppt. Ui, klassisch. Wo is denn noch einer? Ja, das war's dann. Ah, kann ich gleich zerlegen. Ja. Chamäleon. Ja, ist ja ein Sturmgewehr, glaub ich, ne? Ja. Ja, wie oft krieg ich die denn noch? Ich will doch bloß meinen Rucksack. Da sin wir im falschen Gebiet, glaub ich. Ja, ja. Das hättst am Anfang sagen sollen. Da hätt ma da rauf müssen, ja. 40 Stockwerke sammeln und dann war ich dabei. Oh, echt jetzt? Ja. Ah, ja. Und nu? Wieder ein wenig aufräumen hier. Wo sin wir jetzt da? Wir haben. 60 Plätze hab ich noch, bevor ich putzen muss. Aha. Ja. Ich hab jetzt da ein Holster vom Heartbreaker. Hast du das schon oder brauchst du das noch? Ein Holster, warte mal. Da hab ich Holster und eine Weste hab ich auch da. Holster Heartbreaker hab ich in Kombi blau, blau, gelb, blau, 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 blau. Blau, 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 blau. Blau ist schlecht. Warte mal, jetzt ist Rollout an. Ach, blau ist halt am besten, ne? Aber blau-rot hab ich, 10, 3 Crit. Ist ausbaufähig, würd ich sagen. So, jetzt muss ich da ein wenig was außer da, weil sonst hab ich überhaupt keinen Platz nimmer. Nee. Ah, dann immer die falsche Tasten erwischen. Jetzt. Was haben wir jetzt da Schönes? Schaden, also Mod, Schaden durch kritische Treffer 10 und ein 11,8er, nur den konnt ich rausschmeißen. Ach, den kann ich net teilen. Warum kann ich den net teilen? Er ist von gestern. Meinst? Stimmt. Mal schauen. Dann schmeiß ich mal den raus. Ey, meine Frau killt mich, ich fress der grad die ganzen Chips weg. Jawohl. Ja, super. Und ich darf das morgen wieder mit anhören. Ja, ja, wenn du mit der Feldwalzen unterwegs bist, bist du nur am Stopfen. Kann net sein. Das ist Nerven oder was? Ja, voll. Oh mei, mei, mei. Ah, da hab ich auch noch für Drohne was. was Gscheites. Zerlegen. Na, net. So, guckst du, vielleicht kannst du's brauchen. So, wart einmal, ich bin noch net fertig. Ich muss die Behälter aa noch aufmachen. Ja, wenn du so Herausforderung fertig machst, Summit-Herausforderung, da kann so Exo kommen. Ja, und Exo-Truppen dann bei die Bosse unter Umständen vielleicht, eventuell. Also kann man eigentlich alles net so pauschalisieren. Die Kisten sind halt sicher, wenn du die Herausforderung schaffst oder machst und fertig bist, dann kriegst die Kisten hundertprozentig. Meinetwegen 10 Stockwerke in, weiß ich net, 15 Minuten oder irgendwie sowas steht da dabei. Ich weiß net auswendig. Müsst jetzt liegen. Na, net das. Das. So, jetzt. Hammer wieder gschneizt und gkampet, gell? Dann gehn mer wieder weiter. Hammer das da. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Also ich beantrag jetzt einmal bei Massive Rollerblader für meinen Charakter. Und am besten einen Ventilator am Rücken, dass mir rundum blast. Also die Lauferei, echt, das is net schön. Aber wenn ich sag, sie sollen den Code ändern, damit die Konvois näher beieinander sind, das is gscheiter, wenn sie's net anlangen, glaub ich. Da hab ich noch Loot vergessen vorhin, oder was? Tatsach. Aha. Ah, der mit seine Scheißbomben, Alter. Achtung, Feinde. Von da oben. Aha. Ja, das Team is net schlecht. Irgendwie machen mir da alles platt. Jetzt hammer aufgewärmt. Ich schlaf noch. So. Ich schlaf gleich. Ah, gut. Jetzt hammer's dann eh gleich geschafft, weil jetzt kann ich dann eh nimmer. Eine Aktion mach ich noch mit, dann geh ich ins Bett. Ja, eine Aktion und dann lassen mer's gut sein, glaub ich. Was sagt er mir da mit dem Nachschubraum? Haben wir da was übersehen? Das check ich auch nicht, das frag ich mich schon die ganze Zeit. Ah. Ei, ei, ei. Da stehen sie rum und sagen nix. Ich weiß nicht, bei welchem Kontrollpunkt das gewesen sein soll. Na, wenn, dann den da, ja, genau. Voll gegen en Baam gerennt widder. Da ist noch einer. Der schickt ständig Drohne hin. Ich hol mal den Schlüssel. So. Und jetzt, was haben wir da drin? Ja. Dankschee, das war schee. Okay. Das hat mir gefallen, ja. Wenn wir bloß mal schauen, dass wir da mal wieder so eine 6-Stunden-Schicht einrichten. Aber das wird schlecht. So. Also ich weiß auch nicht, aber du bist die ganze Zeit am Fressen, oder? Kann das sein? Ja, es tut mir so leid, ich hab so Hunger, Jungs, aber beim Heilen bin ich, das ist bei mir normal. Was denn? Mümmel, Mümmel, Mümmel. Ey, wenn ich am Heilen bin, ist das bei mir normal, da brauch ich irgendwas, weil sonst So. Wo ist jetzt der Kollege? Ich bin gerade ins Weiße Haus gesprungen. Ich mach jetzt Feierabend. Ach so, passt. Ja, ich jetzt dann auch zumindest mit dem Stream. So ein bisschen Zeug da zerlegen und so. So, ja, also Streamende, da ich mal sagen, gell? Ja. Ich hoff, dass irgendwem was gebracht hat. Definitiv. Kann man eigentlich zuerst einmal, ja, wegen dem Bild nochmal, so, zum Schluss auch nochmal. Das war das Hunter-Build mit Dark Winter, Scorpio und Feuerwand und der Orbit. Skills hab ich Schild, Feuerwand. Hab ich vorhin noch nicht erklärt. Brauch ich auch nicht, kennt sich eh jeder aus. Hat erhöhten Schaden. Ich hab jetzt da grad 7 %. Alter, bin ich blöd oder was? Warum hab ich da grad 7 %? Das hat normal 14. Schild Lebensenergie. Na, ich hab's falsch eingestellt gehabt. Ach Gott, für das is eh nicht schlecht gegangen. Schadensbonus, genau. So, steht da. Schadensbonus pro Gegner 11 % vor mir. Und dann hinter mir, der wo nachher rennt, kriegt auch ein bissel was. Schild, Regeneration im Holster. Aha. Ja, da gibt's nochmal was. Also ich glaub, dass maximal 12 % pro Gegner verstärken kannst, das Schild. Und dann haben da die Striker-Drohne oder Heiler-Drohne, da kann man hernehmen, was man lustig is. Wenn man solo spielt, is die Heiler-Drohne vielleicht ganz gescheit. Ja. Das dazu. Dann schließen wir die ganze Gaudi. Tschüss.